Hello guys. Jingkah pha, tuni hi Mankhong tida, Thingbong tidam kaga vet ding ahin. Amu kha lou lai jong tampi um diu tahsan aumin. Amu kha jong um diu hin. Tahi khosunga kaumna lai in, tahi kaga kipatdoh panpan hin. Tahi khosunga kaga kipatdoh panpan hin. Aban hi amun lang hi tengle, thang mun hi tengle, video continue kahin bol kit ding. Guys, kakho hi nommo lheh jongle, in chen lou chen genthei lheh jongle veng, lhanglang veng hi in lang hi. Van jong athim deh deh in, go jong ju deh deh in, in hong ve jeng uvin, bi in tin in hi kikhah in, lhanglang veng hi lang kho thim deh deh jeng in, kho theng ahile nikho theng ni le pha ding a. Tua hi kalhun ding hitan. Thang hi lou kom lou panga kibol ahin, gampi a kibol jong hi dih pon mo a, lampang cha bou ahin. Lampi toh kimat bang bang ahin, chi kipan pai jeng e. Nai kot ahin. Jatra. Khat hi chi van, khat chan ahin. 13 ham bou hin. Kinai cha cha ahilou a le titi ham. Neo cha cha bou hin alung jong hi. Alung hi alen a um dih pon. Kei hin kabol chai a kona, kajoh uva kona kaga vet kha lou lai hin. Tuni hi first time a kaga vet hin. Nidang a chu kapan ana vet ji ahin. Ama hin len tah tah, sa len umlou vang a chun tang them them, tengle apa them them ti ho. Vagi ho hi poh ding tia hin ana gel hin. Agel bangin jong tang jong apo pan tan. Tengle ahile, vacha len jong apo pan tan. Tuni hi ima o le kilom hi be e. Kei vang hi umlou ai di dan hi khat cha jong kipel ha hi. Alung kaput na kijo a kona chu tuni hi kaga vet masat pen hi, guys. Pel lou ana hi. Guys, si jona pen tai. Ka vetsah u tu inge. Chi lung hin. Langa kona kho, langa ho kikhit cha a. Tengle kin jam a. Tai hung a. Chi hin. La chi thi khau hin. A thi khau hin adop ma. La thi khau a kona hi mola hi. Tai chi phei kit na. Mola lai a khau gui a kona hi. Kum suh kit na. La chi. A neo cha khu. Khu a jang kam ti u hin. Khu. A kona khu. La, hichi pa hi. Hichi hi. A kam cha na hin. Hichi hin khau atu kit in hicha khau hi. Hicha khau hi. Hicha khau hi atu hin, hicha khau a kona ho chi a lai a ho kem pe ma hin. Hicha kem pe khau khu langa ho kikhit kit na hin. Hicha chi hi gu ke ke do ho hi. An chut khau a, an chut nem teng ho ahile. Hichi lai a thing um pa hi chi hi. Hung kile lha di hin, hung kile lha teng ahile. Chi hi a khau hi kem pe, jang kam hi lai a hi. Ta hung kiphong doh ding, tengle chi kile ding. Alung hin, alung langa, alung hin, hin khet de. Chan chu hitai, imacha o poi, tuni chu. Chi kit tau te in langa. So guys, chan chu hin. Abol hi genthei uma um hin. Ha hin. I vet le bai a bai hin. I ga gel le bai a bai hin. Vang. Ana bol leu chun. Gim uma um hin. Ahivanga khatvei na bol doh ahile, na dam ahile. Atho ima set louna ahile kum kit chan gei a hung na vet thei hin. Kum khat kum ni ho na chu. Kive thei tho hi, guys. Okay, guys. Khatvei dingin chan chu tan tin. Ni dang dang, phat dang dang teng le video dang dang jong hin vet kit diu hin. Hichun video thah thah vet na diuvin, notification ho jong all a na kikoi uvin lang. Subscribe bol lou hon jong subscribe eina bolpeh uvin lang. Tahi thinglhang mi kihina jal a, thinglhang a neo neo thil ho kin vetsah jing ding ahi ti chu kahin hetsah u ahi, ka subscriber ho hin teng le, ka subscriber lou ave a um ho a jong le, lungset in kithopina in subscribe le like, share ho eina bolpeh diuvin jona pen in kahung taovin ahi. Chan chu hitai e, Mankhong jong vel in, kahin chai kit tai. Kipa e.